Mbala tsara. Nisy lolo tramonao. Nahitahita lolo zegny anao zegny amin'ny ara-manja misy anareo. Matetiky mahita présence-ndraha tsy hainao fagnazavagna izy anao izy agnatin'ny trano misy anao. Tsarova fa tsy navina foagna fo raha aby regny fa misy raha tsy nataonao. Bon, atsika nianty zegny andeha agnazava resaka hoe raha tokony atao izy koa anao fa nahazo tokotany na ara-manja. Hitanareo zegny hoe atsika olombelogno izy koa raha ohatra hoe fa nahazo tokotany, indrindra zegny anao andeha hamorigny trano, andeha hagnano construction zegny. Tsy raha hoe anao avy igny fa magnoringnorigny fo fa amin'ny maha malagasy misy fomba tsara tsy maintsy tokony atao. Ino ma zegny? Le fanaovagna le joro, le toeragna andeha agnoregnanao trano, anaovagna construction. Satria ma ino dikany? I tany hitantsika jiaby io, izy io misy raha fo zegny midoko io. Tsy midika izy tsy hitatsika ke izy tsisy. Ke alohany atsika andeha agnorigny raha amin'ny toeragna igny, atsika sady magnambara ro raha mipetraka amin'ny toeragna igny fa atsika i-occuper toeragna igny. Ya, mangataka amindreo zegny atsika ary reo comprendre zay satria ma haindreo tsara hoe toeragna jiaby tsy maintsy hoe hipitratsika, miaraka mipetraka zegny. Ke izy zegny anaovanao le joro igny, magnazava zegny amindreo bakô mitondra raha takalo mitoaka ahidiny amin'ny toeragna igny. Fomba malagasy zegny izy, tsy raha hoe nataotao fogna. Ny tsy fanaovanao izy regny zegny hoe tsy nahazo fagnambaragna zegny ireo raha amin'ny toeragna regny. Zegny mahatonga vy marô tsy nahazo fagnambaragna. Ireo tsy maintsy miboaboaka agnatin'ny tragnonao magnambaranao fa hoe bon zay koa mbola tsy nahazo fagnambaragna hoe ke hoe zay mbola tao amin'ny toeragna fo fontony anao zegny hoe tsy nagnano fangatahana tamindreo. Zegny mahatonga maro be tragnon'olo misy lolo, misy présence-ndraha tsy voazava loatra. Ohatra ataony hoe exemple alaiko tsara legny tahaka ireo mpandraraha zegny aty Anosibe, vazaha tiako volagny dito, magnaja tanteraka raha zegny. Rehefa magnorigny l'hôtel rô, tsy maintsy mampandre olo be ara-drazagna aty Anosibe magnano joro. Toeragna zegny andeha agnoregnana l'hôtel. L'hôtel jiaby aty Anosibe zegny hoe vita joro. Tsy mahitahita lololo fa zegny no magnanognano l'hôtel madinidiniky ndraiky tsy magnano zegny matetiky l'hôtel-ndreo zegny feno lolo. Olo jiaby mahay. Ke ny fagnajanao fombanao tsisy ny maharatsy izy. Fa antsefatsefaka azy ndraiky maro be koa raha mety ampiagna zay. Ohatra ataony misy olo managna finoagna hafa agny silamo afaka ampiagna, tiako atao karazagna fomban-dreo koa fagnampiny. Satria hoe gasy anao alohany anao managna finoagna hafa. Zegny tseniky ny raha natsika nazavaigna niany. Raha ohatra manao tsara ndraiky nahay ny raha jiaby zegny hoe efa naregna anao nianty. Ho an'izay anao fa nahay, azava amin'ny commentaire io hoe expérience zegny mba fa nataonao manoloana zegny na avantage ny mahatsara ny fagnarahanao zegny fomba zegny. Rasarasa amin'ny namagna zegny maromaro agny zegny vidéo tsika eto. Mankasitraka atsika jiaby an-tandregny.